Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян медицина сестрисем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑра вӗсем 12 пине яхӑн. Чӑваш Ен спортсменӗсем биатлон енӗпе Раҫҫей пӗрлештернӗ командинче. Историре кун пекки хальччен пулман. Сцена ҫинче юлашки хут Праски кинеми мӑнукне авлантарать спектакле 20 ҫул вылянӑ хыҫҫӑн репертуартан кӑлараҫҫӗ. Паян Пӗтӗм тӗнчери медицина сестрисен кунӗ. Ӑна 1971 ҫултанпа чирлӗ ҫынсене пулӑшакан хӗрарӑмсен службине йӗркелесе янӑ Флоренс Найтингейл ҫуралнӑ кунӗнче уявлаҫҫӗ. Паян шурӑ халатлисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Унччен вӗсене ыркӑмӑллӑх сестрисем тенӗ. Этемлӗхӗн черчен пайӗ пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи пуҫлансанах чирлӗ, аманнӑ ҫар ҫыннисем валли кану вырӑнӗсем, лазаретсем йӗркелессине хытӑ тимленӗ, тумтир, эмел таврашӗ пухнӑ. Чирлӗ ҫын пурнӑҫӗ тухтӑр аллинче пулни паллӑ. Анчах та шураппасемсӗр те ҫӑмӑлах мар. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри сывлӑх сыхлавӗн организацийӗнче 12 пин ытла медицина сестри вӑй хурать. 1998 ҫултанпа республикӑра вӑтам медицина ӗҫченӗсен профессиллӗ ассоциацийӗ ӗҫлет. Регионти сывлӑх сыхлавӗн организацийӗпе ҫыхӑнса пӗрлехи ӗҫе сумлӑ тӳпе хывать. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче иртнӗ уявра республикӑри медицина сестрисен форумӗ иртрӗ. Вӗсем медицинӑри чи ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансем кашниех чыса тивӗҫтерӗ. Ӗҫре палӑрнисене уявра Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Медицина сестрисен кунӗнче хӑйӗн ӗҫне юратса чылай ҫул тивӗҫлӗ ӗҫлекен Светлана Петровӑна та чысларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ медицина сестрипе тӗл пулчӗ. Светлана Петрова 25 ҫул сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшать. Хӑйӗнчен чирлисем пулӑшу кӗтнине пӗлсе ӗҫе кашни ир ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа васкать. Ӳт температурине виҫмелле, инъекци тумалла, анализ валли юн илмелле. Ку медицина сестрин тӗп тивӗҫӗ. Алла диплом илсен Светлана Петрова тӗп хулари электроаппаратура завочӗн медсанчаҫӗнче ӗҫленӗ. Шупашкарти Ҫурҫӗр поликлиникин процедура кабинетӗнче 15 ҫул вӑй хурать вӑл. Манӑн йӑхра медицина ӗҫӗпе ӗҫлекен ҫынсем пулнӑ. Вӑл манӑн асатте. Вӑл вӑрҫӑ ветеранӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл кунта Шупашкарта республиканский станци санэпидемстанцинче врач-эпидемиологӑн помощникӗ пулса ӗҫленӗ. Нумай ҫул вӑл ӗҫленӗ. Вӑл пирӗншӗн пример пулнӑ. Тата тепӗр тӗслӗх ӗнтӗ вӑл. Эпир пӗчӗккӗ чухне ялта вӗт фельдшерский пунктсем пулман, пирӗн яла тухтӑрсем килетчӗҫ. Ача-пӑча тухтӑрӗ, медсестри тата ялти фельдшер пурччӗ. Вӗсем килетчӗҫ те мӗн тӗрлӗ хитре, шап-шурӑ халатсемпе тӑратчӗҫ пирӗн умра. Эпир вӗт пӗчӗкскерсем, вӗсем ҫине пӑхаттӑмӑр. Ҫавсене пӑхсах, наверное, медицина сестри, медицина енӗпе каяс шухӑшсем кӗнӗ пуль те пӗчӗк ачан. Хӑйӗн ӗҫне чӗререн юратни, мӗн пуҫланине вӗҫне ҫитерме ӑнтӑлни, ҫынсене пулӑшас тени яланах хавхалантарса пырать Светлана Ивановнӑна. Пациентсем сывални вара уншӑн тав сӑмахӗнчен чылай хаклӑрах. Чи малтан ӗнтӗ медицина сестрин пациента юратмалла, хисеплемелле. Ӑна чуна парса сиплемелле. Яваплӑха туйса ӗҫлекен аслӑ медицина сестри ҫамрӑк ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫынна яланах ӑнланма, пулӑшма хатӗрришӗн, ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн хисеплеҫҫӗ ӑна ӗҫтешӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри Николай Блохин ячӗллӗ онкологипе наука центрӗн директорӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Мамед Алиевпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура онкомедицина аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Енре онкологи чирӗпе вилекенсен шучӗ чи пӗчӗккисенчен пӗри. Чире пуҫламӑш тапхӑрта тупса палӑртни ӑна сиплеме пулӑшать. Усал шыҫӑпа кӗрешме медицина ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел сӗнет. Больницӑсене пахалӑхлӑ оборудованипе пуянлатни те пӗлтерӗшлӗ. Диагностика ҫӗнӗ шая ҫӗкленет, тухтӑрсене вӗсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Мамед Алиев палӑртнӑ тӑрӑх, онкологи чирӗпе чирлекенсен 75 процентне сыватма май килнӗ. Ача-пӑча онкологийӗнче вӑл 85 процентпа танлашать. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Шупашкарти онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗ хута каймалла. Ҫулталӑк вӗҫӗнче унта операцисем тума пуҫлӗҫ. Биатлон енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине Чӑваш Ен спортсменӗсем кӗнӗ. Ҫамрӑк мӑшӑрпа Татьянӑпа Вячеслав Акимовсемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. 14-мӗш номер Татьяна Акимовашӑн телейлӗ. Ку номерлӗ футболкӑпа хӗр Норвегире иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче тупӑшнӑ. Ун чухне вӑл чылай спортсменран иртме пултарнӑ. Унтан ҫӗршыври чи пултаруллӑ биатлонистсене Ханты-Мансире иртнӗ Раҫҫей чемпионачӗ пуҫтарнӑ. Татьяна Акимова унта эстафета чупӑвне хутшӑнса ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Халӗ ҫамрӑк мӑшӑр Корейӑра иртекен Олимпиадӑна лекме тӗллев лартнӑ. Олимпиадӑччен тепӗр икӗ ҫул пулин те вӑхӑт ҫукпа пӗрех вӗсемшӗн. Конкуренци питӗ пысӑк пирӗн Российӑра. Эпир даже чемпионат Российинче те 100 ҫын таран пирӗн выступать тӑваҫҫӗ. Мужиксем 100 ҫын, хӗрарӑмсем пӗр 70 ҫын. Ҫавӑнпа питӗ йывӑр. Халиччен биатлон енӗпе Раҫҫей пӗрлештернӗ командинче Чӑваш Ен спортсменсем пулман. Эпӗ сирӗн ҫитӗнӳсемпе мухтанатӑп. Малашне те республикӑра спорта аталантарма пур услови те туса парӑпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫитес ҫул тӗслӗхрен Шупашкарта биатлон центрӗ хута кайӗ. 800 вырӑнлӑх трибуна, тӗл пемелли уй, биатлон трасси, спортсменсем валли мӗн кирли пӗтӗмпех пулӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Пур кирлӗ хута пӗр чӳрече урлӑ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем мӗнле ӗҫленине паян Шупашкарти депутатсен хула пухӑвӗ тӗрӗслерӗ. Республика тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсене кӗске вӑхӑтра илме тӗп хулара виҫӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта 90 чӳрече ӗҫлет. Амӑш капиталӗ илме, хваттер е тӗрлӗ пособи хучӗсене тума. Пур ҫӗрте те кирлӗ ыйтӑва электронлӑ майпа е специалист патне пырса татса пама пулать. Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче ҫавнашкал центр икӗ ҫула яхӑн каялла уҫӑлнӑ. Унччен кунта пурӑнакансем Ленинград урамӗнчи центра кайса ҫӳренӗ. Халӗ вара кил ҫывӑхӗнчех черетре вӑтамран 15 минут кӗтсе кирлӗ ӗҫе тума пулать. Нумай енлӗ пулӑшӑва илме республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем те тӗп хулана килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫ калӑпӑшӗпе пахалӑха ӳстерме пур ҫӗрте те пулӑшу паракан чӳречесемпе специалистсен йышне ӳстерме тӗллев лартнӑ. Унсӑр пуҫне кунта килекенсене патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗнче регистраци тухса электронлӑ майпа мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫитес ҫул ҫӗнӗ центра Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче Элкер урамӗнче уҫма палӑртнӑ. Шупашкарти депутатсен хула пухӑвӗн комиссийӗ центрсен ӗҫне лайӑх хак пачӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Район администрацийӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, предприятисемпе фермер хуҫалӑхӗсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 136 пин гектар акнӑ. Ку планпа палӑртнин 62 проценчӗ. Елчӗк тата Комсомольски районӗсенче ӗҫсен 90 ытла процентне вӗҫленӗ ӗнтӗ. 2000 гектар ытла ҫӗрулми лартнӑ, ытларах пайӗ Патӑрьел районӗнче. 450 гектар пахча ҫимӗҫ, 800 гектар сахӑр кӑшманӗ акнӑ. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Етӗрне районӗсенче хӑмла тымарӗсене касаҫҫӗ, хунавӗсене ҫакаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хирсене хими препарачӗсемпе хӳтӗлеҫҫӗ. Тӗп хулана ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Чӑваш граждан проект Хӗрлӗ тӳремри инженерипе коммуникацие юсаса ҫӗнетме проектпа смета документацийӗ хатӗрленӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗ хулана илем кӳнипе пӗрлех инженерипе техника тӗлӗшӗнчен питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ вырӑн шутланать. Кунта виҫӗ юхан шыв юхса кӗрет. Ҫурхи ейӳпе ҫумӑр шывӗсем те кунта юхса тухаҫҫӗ. Халӗ тӗп тӗллев – юхӑмсене пӗр вырӑна пӗрлештерсе тасатса Атӑла кӑлармалла. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин каланӑ тӑрӑх, проектпа килӗшӳллӗн инженерипе коммуникаци хатӗрӗсене тӗпрен юсамалла. Вӗсем пурте ҫӗр айӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа кунта хӑтлӑх кӗртес умӗн тата юсав ӗҫӗсем пуҫланиччен ҫӗр чавмалла. Архитекторсен шучӗпе Хӗрлӗ тӳреме пӗрлӗхлӗ тумалла. Кӳлемӗш енчен ӑна кӑштах ҫӗклемелле, театртан аяларах антармалла. Чӑваш граждан проект ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫывӑхӗнчи сценӑна пӑсма сӗнет. Ҫӗнӗ сценӑна кӳлемӗш ҫывӑхнерех вырнаҫтармалла. Халӗ тӳремре ҫӗнӗ йышши фонтан та тӑвасшӑн. Ахаль фонтансемпе танлаштарсан унӑн чашӑкӗ ҫук. Ҫынсем типӗ вырӑнта утса ҫӳрӗҫ, аялтан шыв тапса тӑрӗ. Малашне кунта аттракционсем пулмӗҫ. Урапа евӗр пысӑк аттракциона кӳлемӗшри платформӑна лартӗҫ. Чӑн та, асӑннӑ проекта пурнӑҫлама сахал мар укҫа-тенкӗ кирлӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн хакӗ пӗр миллиард ҫурӑпа танлашать. Проект документацийӗ Хусанта Федерацин надзор ведомствинче экспертиза витӗр тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Маларах асӑннӑ ӗҫсем хальлӗхе проект шайӗнче кӑна пулсан, Шупашкарти юханшыв портӗнче вара ҫӗнӗ ҫуртсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри халӑх хушшинче сас-хура кӑларать. Альбатрос комплекс пирки те чылай ыйту сиксе тухнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура калаҫнӑ. Проект шӑпине хула администрацийӗнче иртнӗ пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Альбатрос комплекс Атӑл юханшывӗ хӗрринче чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗринче вырнаҫнӑ. Анчах та 25 хутлӑ ҫурт Шупашкар кӳлемӗшне пачах хупласа лартать. Паллах, ку халӑха килӗшмест. Нумай хутлӑ ҫуртсен эскизне 10 ҫул каяллах палӑртнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан ҫӗрпе усӑ курма ирӗк илнӗ. 2014 ҫулта патшалӑха пӑхӑнман организаци урлӑ экспертиза тухнӑ ҫакӑн пек строительство ӗҫӗсем пуҫланнӑ та. Халӗ ҫӗр лаптӑкӗсене уҫӑ аукционсем урлӑ сутаҫҫӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа администраци мӗн тума юранине малтанах ҫырса палӑртать. Вӑл шутра ҫурт миҫе хутлӑ, архитектура сӑн-сӑпачӗпе пӗр пек килессине те. Анчах та Альбатрос комплекса хӑпартакансене явап тыттараймаҫҫӗ, вӗсен строительство ӗҫӗсемпе ҫыхӑннӑ кирлӗ хутсем пӗтӗмпех пур. Хула ҫыннисемпе Шупашкар хӑнисем вара ҫӳллӗ вырӑнтан хуламӑрпа киленме пултараҫҫех. Вӗсене валли кунта нумай хутлӑ ҫурт тӑрринче сӑнав лаптӑкӗ йӗркелесшӗн. Шупашкарта вӑйӑ бизнесне йӗркеленӗшӗн 10 ҫынна судпа айӑпласшӑн. Уголовлӑ ӗҫе вӗсен тӗлӗшпе вӗҫленӗ ӗнтӗ. Интернет-кафе, дилинг-центрӗ е букмекер кантури. Тӗрӗссипе вара саккуна пӑсса ӗҫлекен казино. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, ушкӑн тӑватӑ ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Ҫак вӑхӑтра суя усламҫӑсем 19 вӑйӑ салонӗ уҫнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, тӑватӑ ҫулта 300 миллион тенкӗ тупӑш тума ӗлкӗрнӗ. Шырав тӗпчев ӗҫӗсем хыҫҫӑн йӗрке пӑсакансенчен 500 ытла вӑйӑ автомачӗ тата 30 компьютер туртса илнӗ. 12 суд экспертизи компьютерсем интернет-казино мелӗпе ӗҫленине палӑртнӑ. 100 ытла ҫынна ыйтса тӗпченӗ. Усламҫӑсен пурлӑхне арестленӗ. Вӑл шутра 300 лаптӑкӗ, икӗ пурӑнмалли ҫурт, 500 пин тенкӗ тата ҫичӗ ҫӑмӑл машина. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче хальхинче премьера мар, спектакльпе сывпуллашни пулать. Ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче унта Праски кинеми мӑнукне авлантарать пьесӑна юлашки хут выляҫҫӗ. Тӗп сӑнарсене калӑплакансемпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Кун пирки тепӗр сюжетра. Праски кинеми мӑнукне авлантарать спектакль Праски инке хӗр парать постановкӑн малалли серийӗ. Малтанхи пай сцена ҫинче 16 ҫул пынӑ. Куракансем сӑнарсене юратнипе спектаклӗн иккӗмӗш серине кӑларнӑ. Премьери 1996 ҫулхи пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пулнӑ. Праски мӑнукне Сергей Иванов артист калӑплать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, ку сӑнар пирки студент вӑхӑтӗнчех ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш премьерӑсем халӑх лӑк тулли, урамра билет ыйтаҫҫӗ, троллейбуссенчен ансан билет ыйтаҫҫӗ. Эп тӗлӗнсе кайнӑ, премьерӑна килӗпӗр. Ҫапла ӗнтӗ малтанах премьера иртрӗ. Ҫав тери ӗнтӗ чечексем нумай. Айӑп шутламан та ун пек япаласене ӗнтӗ. Ҫапла питӗ хӑвӑрт артист пулса тӑма пулать тесе, ну, паллӑ артист ӗнтӗ пит паллах мар ӗнтӗ, ну, Праски мӑнукӗ. Хӗрсем чечексем панӑ чухне чечеккисене салта пуҫларӑм та, а унта сӑвӑсем, юратуллӑ сӑвӑсем. Ку спектакльте хӑш-пӗр артистсем 20 ҫул выляҫҫӗ. Вӗсем Александр Яковлев, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Наталья Сергеева тата Василиса Петрова. Елизавета Хрисанфова вара дублер пулса тӑнӑ. Вӑл Алина сӑнарне 12 ҫул калӑплать. Ку спектакле кӑларнӑ вӑхӑтра эпӗ шкулта пӗтермен-ха, мӗншӗн тесессӗн мӑн улттӑра кӑна пулнӑ. Кайран ҫавӑн пек телее эпир Мускава вӗренме кайрӑмӑр. 1998 ҫулта пирӗн академи драма театрӗ Мускава гастроле пынӑччӗ. Вара эпир ӗнтӗ халӗ студентсем курма кайрӑмӑр. Шӑпах так ҫак Праски кинеми мӑнукне авлантарас спектакль пулнӑччӗ. Кайран ҫавӑн пек шӑпа килсе тухрӗ. Ман сӑнара Ирина Садовникова вылянӑ. Лайӑх мар аван мар шӑпана пула йывӑр тӑпрӑҫам пултӑр. Кайран вара ҫулталӑк иртсессӗн ҫак спектакле восстановить турӗҫ ӗнтӗ. Праски сӑнарӗ Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисткишӗн Нина Яковлевӑшӑн чи юратни. Унпа вӑл сцена ҫине 36 ҫул тухать. Ку спектакльте выляма тытӑнсан 56 ҫулта пулнӑ. Ҫамрӑксемпе танах вӑл ташланӑ та юрланӑ. Халӑха епле те пулин тӗлӗнтерес тесе шухӑшланӑ. 16 ҫулта чухне тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш класра Эпӗ шпагат ларма вӗреннӗччӗ. Ялти шкулта ун чухне мана физкультура учительници Елизавета Ивановна ҫавӑн пек вӗрентрӗ. Ман. Шӑмшака кура пулмалла, мана ҫеҫ вӑл ҫавӑн пек. Эх, теп, ҫав шпагата ҫакӑнта ларас пулсан вӗҫӗнче мӗн тери чаплӑ пулмалла тесе. Ну, хӑрап, мӗншӗн тесессӗн унтанпа 40 ҫул иртнӗ, 16 ҫулпа 56 ҫулта. Хайхискер ыран премьера тенӗ чухне юлашки мӗнре, юлашки прогон вӑхӑтӗнче ҫак ташӑ хыҫҫӑн тытрӑм та лартӑм чип-чиперех, мӗншӗн тесен ман шӑмшак пӗтӗмпе ҫемҫелсе ҫитнӗ, питӗ нумай ташланӑ пирки. Вара ҫакӑ юлчӗ ман. Вӑт 20 ҫул ӗнтӗ ҫав шпагат. Мускав, Питӗр, Ӗпхӳ, Хусан, Ярославль, Чӗмпӗр, Йошкар-Ола, Самара. Ҫак хуласене ҫитнӗ спектакльпе эсир те ӑна юлашки хут сцена ҫинче вылянине пырса курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Спектакль тата театр пирки тӗплӗнрех тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Вӑл пирӗн эфир хыҫҫӑн пулӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.